Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík Agost 2021, cónibaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surhí. Hótole amottú basi aiccé dé Ruáingga ókkole Bormar militeri ókkolor hélaf gobá diyé Arjentina kurtot. Átiyar uddá loi gáñthi eri dahái giyói Bormar militeri hókumotor tokriban 40 zon sóinno. Bidecor hóboror surhí. Gazzar mazé Kataror modot abbar cúru goríbar ezazot diyé Israile. Hóboror tafsil. Arakan Prenor mazé musolman ókkolor hélaf hótole am goijjíl dé hé Bormar militerir hélaf Arjentinar ekkán kurtor mazé uggúa Ruáingga beçiye gobá diyé bóli buidbar din Ruáinggar hókkor babote uggúa tonzime geranti goijjé. Hefazoti wazar zoriya sin no de, suke deikké de héndilla beçiwa o só zon Ruáingga beçiyainor bútore zitaráre Bormar militariye hítarar nizor decót berahámoti ar beinsani zulum goijjíl. Ar ehón hítara Bangladecór Háittahaçi kempor mazé zindegi guzarer. Mongolbar din híbaye onlainor duara Arjentinar rajdháni Buenos Airesor Federal Criminal Appeals Courtor mazé híbar hótornak zulum ar mosiyotor hotá boyan goijjé. Cok Pin edde Arakan Prenor mazé Bormar militariye tañr zamai edde oinno maincóre keéngorí maijjé dé hínor babote tañye kurtor mazé gobá diyé. Sóinno ókkole cót cót maincóre mari félaiyé, kissú beçiyaindóre mari félaibar agottú rep goijjíl. Sóinno ókkol híne farar mazé aró beçiyaindóre rep goijjíl, ar hítarar gór furai di dóngco gorí félail. Ruáinggar hélaf hótole am edde insaniyotor hélaf hosúri ókkol goijjíl dé hínor mazé Bormar am maincór edde militarir neta ókkole hissá loiyé dé híyanor uore inkuari goríbolla 2019 salor Novembor macot Ruáingga hókkore defai goré dé Briticot asé dé héndilla uggúa tonzim Burmese Rohingya Organization UK, BROUK-e universal jurisdictionor buniyador matéháte ekkán dorhas goijjíl. Kulli duniyait bisar goríbar buniyadi kanun mozin endilla hosúri ín zeçé goríbo gorók goi, duniyar ze honó mikká hínor inkuari gorí fare. Am hótol, maincóre bolazuri gaiyeb gorí felon, beci zulum sotum, rep ar melafuaindór izzotor uore hámla, ar am maincóre dhái dhái ziyólot don uddá loi Ruáinggar hélaf guñça Bormar mazé hosúri ókkol goijjíl dé hín furo saf yíanot cámil táibo. Bormar nize bazi buwáiye dé héndilla hókumot goróiya Prime Minister ar Bormar militarir ala dorzar ofisar Senior General Min Aung Hlaing edde militarir uoror tokkar oinno ofisar ókkolor hélaf mukaddama yían gorá giyé. Bormar mazé insani hókkor babote UNor agor hás nomainda Thomas Osei-Kwarteng-e mukaddama yíanor babote BROUK-ore kanuni mocora doiya. Ontario International Development Agency, OIDA-r ekkán riport mozin, 2017 salor Agost mac óite tokriban 26,000 Ruáingga musolmanore mari félaiyé. 34,000-or uore oinot mela maijjé, 1,14,000-or uore maincóre mara dóra ar hom az hom 18,000 Ruáingga beçiyain edde melafuaindóre rep goijjé. Source, Anadolu Agency. Tanintharyi edde Magwe elakar tokriban 40 zon militarir sóinno ókkole átiyar doijja fouj ókkolottu dáiyoré militari hókumotor hélaf inkilabor mazé cámil óiye bóli hóbor faa giyé. Am maincór inkilabi lorai goróiya edde hom abadi koumor átiyar doijja tonzim ókkole militari hókumotor sóinno ókkolor uore fottí din beci hóti foóñsar dé héçe bútore militarirttu dahái giyói dé góthona yían óiye. Tanintharyi elakar Dawi townor mazé bicibbar din binna tokriban 25 zon sóinno ókkole tarár átiyar loi gáñthi felai dahái giyói bóli Civil Disobedience Movementot cámil óiye dé héndilla sóinno ókkol loi boinné dé Tanintharyir intelligence agency mozin zana giyé. Bicibbar din dhañi íbaye sóinno ín town yíanor battalion 25-or bóli Facebookot dháille. Buidbar din Magwe elakar Tayet townor militariye átiyar bana dé héndilla ekkán fektorittu tokriban 15 zon sóinno ókkol ítarar átiyar loi dahái giyói bóli hóbor faa giyé. Bóut militariye sóorittú neli giyói dé héçe yían ebbe ahéri góthona. Februari macot militariye ana seng goijjé lóti cót cót sóinno edde fulice hítarar gáñthittu dahái giyói. 1500 sóinno ókkole militarittú neli giyói bóli Myanmar Now-e kissú din age hóborot hoiyé. Israel edde Hamasor loráir zoriya yián dóngco óibar baade Filistinor mazé mododor acá barái Israele hoiyé dé, yiáne Katarottú gíri raikká Gaza elakar mazé modod di fáçaibar ekkán haruwair uore Katar edde United Nation loi ekkán rozamondit foóñiccé. Me macor mazé Hamas edde Israelor dormiyanot loráir baade Gazzar mazé endila mododor thiañ ín dhái íbaye keén goillé nofaibó híyanor uore anbonor duara Gazzar mazé Kataror modod foóñsa Israele bon gorí raikké. Ek boyannamar mazé Israeli defai uzir Benny Gantz e hoiyé dé, noiya haruwa yián mozin Katare modod di fáçadde hín UN e direct Gazzar lak lak maincór bank accountot golai dibo. Ar hone hone far hín Israele suk rakíbo. Kataror Gaza Strip Reconstruction Committee ye hoiyé dé, yiáne September oti takriban 1 lak górwalar fottí zonore 100 dholar dibo bóli UN loi ekkán rozamondir hagos fonat sain goijjé. Me macor loráir thaimot 4000or uore Gazzar górduar dóngco yáto nuksani óiye, zeçé Alomi Banke 380 miliyon dholar nuksani óiye bóli andaz goijjé. Gazzare abbar noiya bañdíbolla Micor edde Katare foitteke 500 miliyon dholar dibo bóli wada diyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar beci sóiya de fúnoya ókkol biyaggúnore cúkuriya. Sóhi thaimor uore fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla channel gúare subscribe gorón ar beci beci share goríyore onno kiyóre saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.